Bernard Dimet, un poète universel, par Jean Lefebvre. Amis de Thème Radio, bonjour. Nous quittons, je vous l'ai déjà dit, la figure paternelle de Charles Baltet pour aborder des personnages plus proches et totalement différents de par leur métier ou leurs conditions. Je vous parlerai de résistants car je me suis beaucoup investi dans ce domaine historique et que j'y fus plongé. Je vous parlerai d'artistes et qui dit artiste dit originalité, révolte, travail aussi. On l'oublie trop souvent. C'est qu'un artiste véritable, c'est un homme qui cherche et qui travaille. Le premier d'entre eux, dont je vais faire le portrait pendant quelques semaines, s'appelle Bernard Dimet. Je ferai son portrait et quelques causeries, quelques textes de lui. J'irai d'ailleurs en parler au festival Dimet en mai prochain à Nogent, sa ville natale. Car Bernard est né à Nogent, qu'on appelait à l'époque Nogent en Bassigny, devenu Nogent tout court en 1972 parce qu'il a absorbé 3 autres communes. Il est né en 1931 et mort en 1981 à Paris. 50 années, vous savez, c'est peu. Et c'est irritant de savoir qu'un tel artiste n'a pu faire mûrir son talent. Un talent immense de conteur et de versificateur. Alors, qui connaît Bernard Dimet ? Je ne pose plus la question. Quand je vois l'air consterné de mes interlocuteurs, ils aimeraient me faire plaisir. Ils n'en peuvent mais. Ce nom s'est envolé comme dans la chanson de Trenet, longtemps quand les poètes ont disparu. Mais Trenet ajoute: leurs chansons courent encore dans les rues. Alors je leur dis, vous connaissez Syracuse ? J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent. Bien sûr, me répondent, bien sûr que je connais. Et je leur dis, et mon truc en plume, chanté par Zizi Jeanmaire, et Fredo, que chantaient les frères Jacques. Mais à 3, Bernard Dimet a quand même laissé une trace indélébile dans la mémoire des gens qui l'ont côtoyé. Certains d'entre eux l'ont suivi dans ce qu'on peut appeler une carrière, mais une carrière qu'il a jugée lui-même comme ratée parce que il voulait devenir un grand écrivain et qu'il n'est resté de lui que des chansons et quelques textes admirables. Je vous cite par exemple les Aubois, Francis Couvreux, Michel Moine, Françoise Bibollet, Robert Poisson, ont témoigné avec beaucoup d'à-propos sur Dimet, son talent, ses vertus, ainsi que quelques auteurs de la société académique comme René Vigo ou Claude Chevreuil. Alors Annie Massy, un écrivain champenois, en a tiré une étude littéraire, mais mon propos ici sera un simple témoignage sur ces années 50, avec lui et autour de lui. Alors on chante Dimet, on le chante beaucoup. On a joint de ses textes à 3 il y a peu de temps. J'avais déjà participé à un récital Dimet mis en scène par Michel Imbert à Langres. Et j'ai pu approfondir, grâce à ce metteur en scène, sa verve et son talent, c'est-à-dire la verve et le talent de Dimet. Le récital a été redonné à 3 en présence de Dominique Dimet, sa fille bien-aimée. Elle était revenue à Bréviande avec le grand philosophe Albert Jacquard. Alors il y a surtout maintenant, pour faire connaître Dimet, le festival Bernard Dimet qui se fait chaque année autour du 10 mai. Voilà, c'est bien choisi. Je n'interviens donc qu'après tous ces événements, bien que je traîne dans ma mémoire des souvenirs souvent antérieurs, et ils auront comme intérêt de parler encore une fois de Bernard Dimet, dont tous les auteurs disent que c'était un génie méconnu. Ils permettront aussi de mieux situer cette époque déjà lointaine, où 3 sortaient de l'horreur d'une guerre et promettaient aux jeunes gens que nous étions un avenir plein de félicité. Mais dis donc Jean, est-ce que tu pourrais nous conter un poème de Bernard Dimet ? Tiens, justement, Noël est passé, mais il y a un petit poème de Dimet qui s'appelle « C'est Noël » qui est très très drôle et de bonne facture. « C'est Noël ce soir, Marie, va falloir que tu fasses le petit. Il n'est pas loin d'1h30, ne t'endors pas sur le rôti. Le christianisme, il faut se le faire. Dans une demi-heure, c'est parti, et comme c'est toi qui seras sa mère, faut tout de même que tu fasses le petit. Ah, si j'avais su que tu sois une sainte, dès le premier soir, moi je serais parti. Mais maintenant, ça y est, t'es enceinte. Ce que t'as de mieux à le faire, c'est le petit. Je sais bien, la paille est pas sèche,
Le bourricot a l'air abruti, et le bœuf aussi. Tu parles d'une crèche. N'empêche qu'il faut que tu fasses le petit. Il y a déjà les bergers qui rappliquent, faut pas les laisser venir pour rien. C'est pas grave, mais ça serait pas chic. C'est des bergers, c'est pas des chiens. Ça te gêne que les bestiaux te regardent? Oh, il voit presque rien, il fait nuit. Mais à présent, faut plus que tu tardes, faut te démerder de le faire, le petit. Si tu accouches après les fêtes, ça sera fini, ça sera foutu. Tu n'en fais jamais qu'à ta tête, Marie, je ne te le répéterai plus. Tu te conduis comme une vraie pucelle. Écoute un peu ce que je te dis. Tu vas gâcher la nuit de Noël si tu le fais pas tout de suite, le petit. Enfin, ça y est, t'es raisonnable. Te tracasse pas, tout se passera bien. Dès que t'as fini, moi je passe à table. Je boufferai tout seul, y a presque rien. C'est pas marrant, mais faut que ça se fasse. Encore un petit coup, c'est gagnant. Ça y est, v'là l'auréole qui passe. Il est né le divin enfant. Voilà, merci. À lundi ou à jeudi si 10 mai vous sourit.